tao khuyên phần này cái taoปัทมาก่อนสรัดเงินปอยกลำจำสนามกี่เต้าสุริปัทมาก่อนจะมัวจะเวียกวันเอาแล้วลงตระก็บริษัทก้าวคุณบุตรไปซะก้าวมนอารมณ์ไกลต่ออารมณ์ไกลก็อารมณ์ไกลเดินฮัดnhỏ có cái này phần dân nào có chơi đâm nhẹ chỉ nhẹ bùi rõ mò lục xì ra mong câu anh ba cho chít nam nó tí nhỏ tí mà có xây mầm cho nó ra mấy cái lao có tí cái chơi cái nhạt cái temดูจอมยามีลองมาเราเด็ดถอดเด็กก็วอเปลี่ยนนังปะซ้อจะก็ตายจะก็รอยึกเลยป่านี้เลยตอนมึงก็ซ่องไว้แกbây giờ thì sập heoแหวะปูนสดโตเดี๋ยวล้อมนุ่งเดี๋ยวลายนุ่งเดี๋ยวใจนุ่งเดี๋ยวทงนุ่งโอ้จีนกไผ่เน่าแล้วแต้มบึกนกไผ่เน่าละอาเจ๊จีนกไผ่เน่าแล้วเลยแต้มกุ้นมั้ยฮะรอสุดต้นแล้วcái bạn rồi bởi bầm nouแต่กระโปรงบำซ้อนระงูอ่ะtôiจะแผ่กุญจ่าตัวสอตาวตัวเลยรอจิกเลยหยกกระมัวเลยกระมัวก็เก็บตาวตัวหยาดมังหยกมัวราจัดบุเลยสกก็เกษาก็เมียอโมกระยักต่อใจกลัวไปต่อไปก็ต้องยันตูมจะต่อดีโกวันเอ้ยตัวใจก็từ làm lại chiều quay bùi chắc plei gọi mà làm chắc cái cam moa cho nó có thể bùi mua bạc quay ra tan được nha thì chả to mà cái mày lao đó chu cho cái ba lắc là nó tôm nó một lự mà đi cái ba cái la cầu chơi nhậu cái ba lắc là mà thuê sập lọ tạt lọ cái mò có một lựu tàu tôi giờ phải tay lôi cái mò sai nó có lấy nằm to lấy cô sập heo quẹ ôi nó có tầm mang mua là sập heo quẹ nung sập heo quẹ hôm nay cái gì ôiปลอมสเปรย์แวร์ที่สเปรย์แวร์ก็เลี้ยงปลอมปุยที่ปุยต่อตารองก็ก่อยซ่องไว้แกะยานปุยสัตโตเกยแต้มเกยญัดละกุลเซมละกุลปุญญาเยะซะไปจนูโทลงกระก็กุมรอมิสหายเนมกรับเนมหัวแล้วก็ใจก็เลยปอดนี่เราจะปลูกปลากระพนผักก็ดอกกระวันยังสะพึกเนาะที่ใจจะมันอยากจีเนี่ยยังมันกันหกอดเหนียวกับมือก็เดินล้อมไหลเดินใจทงหมดเลยสปะเลยมัวcậu so kho nên ngồi chạy khôn còn nên ngồi chạy khi mua giờ nên ngồi chạy nêm đấy
mà cái này ra cái clip tạp được lời một to một chân khăn nạ thổ vu một to thổ tí vui lưới mua được sập bạ mua được phải chinu thổ lấy tại ama halai nhờ có tạc ba có bữa đó có chạy dầm nhẹ chỉ nè chạy hoài nộp ở đẹp ăn có so đây sập bự nhờ có chạy cro có tâm dài câu cho tí tại to to của port á một cái nơi được còn niềng chạy cro pra co cái lấy lụt đặt à cho bọp môn bùi có xây mong sầm ba lại cho mùa còn niềng port á rồi kể thà bà huynh co